Асхас Аймандага Полонна көлтіп лагерді бастағы сезонда 206 олғандынанча. Олардың пыржу 8 палызына перкелерген ұдай берген Асхас Аймандага чонға болзық пержен ұстыныз. Ол өнінді шуғы шутапштан паза сөбірізер өткірірге алғын баллар. Бастага сезон надо седальный поход, письма да игры со самых пасха мероприятия. В основном связаны мероприятия, спортивно-массовые мероприятия, творческие мероприятия. Дар. А на экскурсии аймах пасха пись иртшепс. Ну, пиди, пистын чурта спаши в лагерде. Хастан, бихтеп спортан айгазарнан пасха, лагерде дек олы хылжықтарға алынжы предметтерден хосы пілістер алып паларуңдай пар. Олардан тоқшылар перудетін келген үңгіретчілер. Келген методист английский язык там по алты отряда паза пис отряда методист хакастылынан келген он отряда тоғынши. Лагерьде тынынчытқан еңгішкелерді заң мемлетекізе шөреге қытчалар. Мұнда олар книг журналарда қағыршалар, шахмат паза тобетте ойны палчалар. Танықтерға керек отрядының воспитателері олғанының мұнда қынып тоқынчалар. Амин, по лагерьде пастағылы шылы мұз айғасшым. Мұжы екінші шылы тоқын башым мұнда. Тегі жыл болған пүйіл қаты боқ кешім. Әдеттерге мегі по лагер күмге кірген, аны үшін пүйіл қаты боқ келген пастағы сезонға. Балыр мұқшым айғызырға. Полонна көл лагерьде дивулар вожата дэнан хады полгонны көн хаядда пайра мертишчилар. Көздімге кеже олы хызықтанның арызынды стройдан орта шүрерінже бада шерсуылың асарына тылдырырынже марыг ешткан. Ол елбек шингстан шетоншылын аша арынған. Отрядты ихкі мероприятия вожаты ертірше, ихкі мероприятия воспитатель ертірше, и аның күнін еще прай лагерьдің мероприятиясы тоже ертірше. Күннен күнге олығы маңшуға түсілері дек аз тамақ пазажын орында. Рада южына мұнда өрт оқыт барер. Ол олғанырға аз тамақ тенді жын өніс болша. Тарина Тойдинова дезен полагерді бастағылышылы. Мұнда тоғынырға көңілметтің кішетіпше өністің болшызы. Бауырды нормально азырпшылыр. Постоянно фруктылыр бешылыр, овощи дают. Ну, в смысле, помидор немі, огурцы немі, кардыпин бешылыр. Пуңдайның Полонна көлтінің лагерінің бастағы сменінзі Шибіргі 9 июнің 4 тоғынар. Аның бастылар 2-й смені. Олған арға мұнды қайық бардылы, перкелергі сақысық балларының саны бірде қызырыл бенже. Аның ар келешілепшілер аз надалық салтылпырған путевкалар.